Shalom. Panalu kembali andri aku Pandita Ordeyati, Pandita Resort Tamiang Layang. Hang kesempatan ina takam kembali nyenrengi tikalengan Alatala hawuang surat barasis tika Kolose ni pasal 1 ayat 21 hampe 23. Kude aku puang mambasa katuluh, aku ekat mambasa hang ayat ni isa ka-22 kaeau. Kude itati andri pampatei Anak ni Alatala ngulah hubungan naun andri hanye jari maeh kamulek. Andri sara yiru naun kaiyuh nainsing nadap Alatala hawuang keadaan sa barasis maeh nelang puang uweng nawada. Pulaksanai ungkup Tuhan isa nakasi wuang Tuhan takam Yesus Kristus. Ulun isa parisaya, hanye iru ulun isa malupui lalan wat Alatala, hanye ngalut nuu nantarang hawuang pagawian ni anrau tiap anrau. Parisaya hanye iru adalah respon positif murunsia terhadap kabar maeh tika Alatala isa haut natarime dayani. Memang parisaya iru puang tumbuh secara otomatis. Kude hubungan andri Alatala haliru ngenei hanye. Tau nampalus hawuang pamelum ni malupui inun isa nakabahumen daya Alatala iru. Pulaksanai katantuluh isa nakasi wuang Yesus Kristus dan ulun isa parsaya iru pada, eau ni akan dinung tika tingkah laku, tika ulah gawi, tika sikap perbuatan isa nalakukan dayani. Sehingga hang saat ina tema tika pemberitaan lengan Alatala ina ma takam nyeru ti welum jari ulun isa parisaya. Pulaksanai katantuluh isa nakasi hawuang Tuhan takam Yesus Kristus, lengan Alatala anrau ina iwara ma takam inun isa natantarang Yesus Kristus neu mengubah segala sesuatu supaya jari wau eau ni. Hang ina Alatala ngulah hubungan naun andri hanye jari maeh kamulek. Amun takam mambasa hang ayat isa ka-22a. Yesus Kristus eau ni mendamaikan ala katantuluh ni mitah kararaet ni hampe hanye matei hang kayu balasangar. Supaya takam jari wau barasis paruna kala kabahumen ni. Alatala isa narime takam ina kapinuun ni puang daya ulah gawi maeh isa naulah takam. Puang daya takam mampu malupui sepenuh ni kabahumen Alatala. Daya inun isa nalakukan daya takam ina memang puang sepenuh ni takam mampu nampalus inun isa kabahumen Tuhan. Contoh misal ni kaiya tina takam kaiyuh malupui nampalus hal isa maeh. Kude penah anrau takam haut naan ulah gawi paner gumungan takam hala. Kariwe lagi naan tindakan perbuatan takam isa hala, isa puang maeh. Nah, pulaksanai katantuluh isa nakasi wuang Yesus Kristus hal iru menunjukkan ma takam memang takam puang mampu sepenuh ni malupui inun isa menjadi kabahumen Alatala hawuang kehidupan takam ina. Ulah gawi kia karaja takam iru kadang memang puang mampu malupui sepenuh ni inun isa menjadi kabahumen Alatala. Daya iru takam memang puang mampu menyelamatkan diri takam ina tika dosa. Kahalaen ulah gawi takam iru isa tau ngenei takam bahkan lawit tika Tuhan. Tetapi kasih Ahi lelu Alatala iru. Dasar natantarang daya ni hawuang pamelum takam. Puang daya ulah gawi takam, tetapi katantuluh iru daya memang ahi lelu Alatala. Pangamian ni ma takam katantuluh hanya iru pengampunan pada ma ulun isa haut ngulah hala. Daya iru sepatutni takam ngantuh syukur arai mehewu ma hanye. Amun hang ayat 23 Paulus nutui kalaawe lalan isa harus nalakukan daya takam sebagai ulun isa parisaya iru nien. Pamelum takam seharusni melakukan dan kemudian menunjukkan tanggung jawab takam sebagai ulun isa parisaya ma hanye. Tanggung jawab iru adalah hang awe takam bertekun hawuang iman parisaya, dan iru perlu tekad isa kuat neu welum sesuai posisi sebagai ulun isa parisaya iru. Daya hene tingkes purija hang penah-penah dunia ina. Isa tau ngenei takam ma ulah gawi, makia karaja isa puang sesuai anri inun isa nakahandaki daya Tuhan. Maka puang uweng lain sebagai ulun isa parisaya selain takam harus pertama, hanya iru takam tekun hawuang kaharapen irahep anri Alatala. Karueh, ngalut suntuk atau teladan Kristus isa jari dasar pamelum takam neu takam berbuat, neu takam bertindak. Kemudian isa katelu, hubungan relasi anri Alatala, dan iru isa memimpin takam hawuang takam nampalus pikaeh ma Alatala dan ma sasameh takam murunsia. Mara kirani katantuluh iru tau nalakukan daya takam hawuang pamelum takam, sehingga sebagai ulun isa percaya takam mampu nantarang, takam mampu pada malupui inun isa kabahumen Tuhan wuang pamelum takam anrau tiap anrau. Tuhan memberkati. Amin. Takam ilaku dua. Kami mangantuh syukur nelang terima kasih ma hanyu, u Alatala. Amun kami katantuluh haut sameh-sameh karengei tika lengan firman watnu, u Tuhan. Karawah kami, numpan kami mampu puang ekat nyan rengei tika lengannu iru, Tuhan. Kude kami mampu malupui hawuang pamelum kami, sehingga kami tau mewujud nyatakan pamelum sebagai ulun isa parisaya. Inun iru mitah ulah gawi kia karaja kami, inun iru mitah panergumungan kami, isa natantarang daya kami anrau tiap anrau. Sehingga pamelum kami sebagai ulun isa parisaya ina tau jari kepujian dan kemuliaan ngaran Tuhan. Terima kasih, u Alatala, hang kesempatan ina pada kami ngantuh syukur, daya Tuhan memberkati pamelum kami. Kebaikan kasih Tuhan haut natantarang dayanu ma penah-penah pamelum kami. Tuhan ngami kekuatan, kesehatan, Tuhan ngami hewuk pamelum ma kami katantuluh. Bahkan kahie pada ma pulaksanai ungkup Tuhan isa anrau ina berulang tahun. Baik iru ulang tahun kelahiran, baik iru ulang tahun pernikahan, kami bersyukur daya Tuhan haut memimpin, memelihara, Tuhan nyingu here, sehingga tau nampalus segala inun isa menjadi tugas tanggung jawab here. Kahie pada selanjutni kami yakin dan percaya Tuhan akan tetap senantiasa nengau nyinrah, memimpin, bahkan memampukan agar here tau menjalani kehidupan ina seturut anri kabahumen Tuhan. Sehingga tika iru, u Alatala, kami tau nantarang syukur ma hanyu daya berkat Tuhan ngami napas hidup umur ambau ma pamelum kami katuluh. Kahie pada kami ilaku dua ma here isa sakit, u Alatala. Hanyu karasa inun isa jari harapan here. Berkati inun pun pengobatan isa najalankan daya here agar here ware, here sehat tika segala sakit penyakit, sehingga here kembali kaiyuh nampalus ulah gawi kia karaja here anrau tiap anrau, dia kami yakin berkat pemeliharaan Tuhan hawuang pamelum here. Terima kasih Tuhan, kami percaya ulun-ulun isa napakai daya Tuhan, neu memulihkan, menyembuhkan here, senantiasa pada naberkati, napelihara daya Tuhan. Khususni jururawat, paramedis isa menangani here. Kahie pada, u Allah Ta'ala, hang kesempatan ina kami ilaku dua ma here isa hawuang hanang atei, dia berbagai masalah, berbagai persoalan, bahkan kawawayen ulun-ulun isa nakasihi daya here. Tuhan, hanyu ngami senantiasa tantulu rariu ma here, menguatkan here hawuang iman parisaya here, sehingga senantiasa tau nyarah katantuluh pambelum ekat ma hanyu ai, u Tuhan. Terima kasih, u Allah Ta'ala, selanjutni kami pada menyarah katantuluh kehidupan kami, hawuang langkah juang kami ekat ma hanyu ai, u Tuhan. Berkati nu pada bangsa dan negara kami, pemimpin-pemimpin kami, supaya tau menjalankan tugas dan tanggung jawab here anri maeh, bahkan seturut anri kabahumen Tuhan, baik di pusat bahkan pemerintahan desa hang awe-awe muneng, tau melaksanakan katuluh iru berkenan hang hadapan hanyu, u Allah Ta'ala. Berkati pakatik ungkup wanu katantuluh, supaya tau melaksanakan pada inun isa menjadi tugas pelayanan kami, isa haut napakai daya Allah Ta'ala hang penah-penah dunia ina. Terima kasih Tuhan, kami menyarah katantuluh kehidupan kami. Kahie pada hawuang kami nampalus tugas pagawian kami anrau tiap anrau, kami yakin Tuhan senantiasa nengau nyinrah, Tuhan saratang memimpin memelihara kami. Ina laku dua kami Tuhan, kami menyarah ekat hawuang Yesus Kristus Tuhan nelang Juru Selamat kami. Amin.